Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo. Miya bai tini watoi phaimo wo Dulusora nching yo Laldinga toi chondo souhri ye, lama baiphung ye, mphang rao baiphung ye, lama rao kouhkhlai ye, tini yo malkhung, makhung rao thanngmai ya, makhung rao chálaoh nai hing khe lama kroi ong ye, lama kphung ye thanngmo bai khe ye, para ni lugo rao kthung ye, tini mphang waphang rao tainglai ye, brang ni makhung no lai de laimai nou hing ye brang saohthaohlai ye tong ou. Bodei khe se Hasaok para wo lama hamya ongmo rao le nai ye nai di, bari khe uanama suh se khaphang muhtoi krai ye tongmo se. Lama kroi ni are ong hamphi ya, lama hamya ongphimo bai tini watoi baiphimo bai khe lama kroi. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre video kta mai soh nai ni baoh panda wo na Rajaha ni Khupo channel bai krung ye tong di.